Bon voilà, hei ass lo den zwëtten Deel mam Schaffe mam Resistenzband. Ech hoffen et gefällt eech. Also hei ass méi d'Konzentratioun op alles wat Been ass an Gesamtfitness ne. Vill Spaass gewënscht. Ma mir huelen un sech d'Resistenzbändchen, also einfach ënnen um Knöchel, dir kënnt en awer och ënnen um Fouss sëtzen. Mir huelen e bëssen méi breet fir Hëftdistanz apaart an Maan un sech gi wierklech an de Squat. Wichteg ass hei mat de Féiss, wierklech d'Féiss zur Aussesäit an d'Knéie schéin alignéiert mat de Féiss. Hei och Beckeberäich schéi riicht, ne? Keen Huelkräiz oder keen Dénge maachen, mee hei wierklech schéin Bauchmuskele ran, hei Beckeberäich riicht, dat et net Sou ass oder halt Huelkräiz sou, wat eben falsch ass. Also hei wierklech d'Hand drop leeën, kucken dat dann hei schéi riicht ass, d'Bauchmuskele ran. Mir kommen an d'Ausgangspositioun, gi liicht an d'Knéien. Voilà, wierme schéin op. Mir kënnen am Ufank ebe liicht no ënne goen a mat der Zäit einfach och méi schwiereg méi wäit rof, ne? Wat méi rof, wat är Quadricepsen ebe méi schaffen. Maan zu 10 mol. Voilà, mir bleiwen ënnen, huelen u sech d'Resistenzbändchen, also Hand zum lénke Fouss zou an zéi erop. Eent, zwee, dräi, véier, 5, 6, 7, 8, 9 an 10. Da kënnt der och einfach op der Plaz schéin trëppelen. Auseneen. Voilà, ginn nees an de Squat. Bändchen nees ajustéieren. Eent, zwee, dräi, 4 a 5, 6, 7, 8, 9 an 10. Voilà, relâchéieren, ajustéieren nees einfach riets, lénks. Voilà. Lo maache mer einfach mat der Beweegung, huele mer u sech d'Bändchen a mir zéie riwwer op déi riets Säit. Kënnt och d'Been zur Säit ausstrecken. Och nees 10 mol. Voilà, wann d'Bändchen erop geet, ass et net dramatesch, ne? Mir kënnen nees ajustéieren. Huele mer un sech zwar d'lescht. Voilà. Bee schéi gestreckt. An 10. A mir ginn nees an den Squat. Voilà. Schéine Squat man. Voilà, e bësse méi rof. Hopp. Zwee. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 an 10. E bësse méi of. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A rop. Rop gedréckt. Säitlech. Säitleche Kick. Gi mer einfach no vir. Also mir huelen Fouss ugewénkelt an dann strecke mer. 10 Sekonnen halen, relâchéieren. Lénks ugewénkelt an dann liicht gestreckt. An nees zréck. An nees zréck. Dir kënnt iech och gern un der Mauer unhalen. Kënnt och am Ufank de Knéi liicht ugewénkelt halen. Voilà. Vun hei aus no hannen. Do ass et besser, d'Bändchen e bëssi méi kuerz ze halen. Do musst der och no ärer Resistenz kucken. Zwee. Voilà. Ech weisen vun hei. Zéng a mir ginn nees an de Squat. Nees 10 mol. Voilà, ënne bleiwen. Voilà, an nees Backkick mam Been. Voilà. Maachen elo verschidde Schrëtter mat auseneen an auseneen. Nees kucken, Knéi schéin alignéiert mat de Féiss. Voilà, net opginn. Voilà, no vir, nämmlechte Prinzip. Ass ebe wéi wann der Warrior 1 géingt maachen, ne? An e bëssen zréck a riets. An nees zréck. Wierklech paar Sekonne laang unhalen. An nees zréck. Ech weisen vun der Säit. Knéi schéin alignéiert mam Fouss no vir. An déi leschte Kéier. Voilà. Vun hei aus huele mer elo lénke Fouss raus. Ginn nees an sengen Affer ënnen. Voilà, huelen nees de Gurt an d'Hand. A vun ënne rop. Voilà, da kënnt der d'Bändchen e bësse méi grouss man. Voilà, Dir kënnt et och ënnert de Fouss strampen. Nees Ausgangspositioun a rop. A rop. A rop. An déi lescht Kéier 10. Voilà. Mir huelen elo d'Positioun am Leien. Kënnt an Nummer 6 a 4 huelen oder méi wäit wech, also mat. Am beschten zwou Sequencen, déi eng méi breet. Dat gëtt iech deen Ament méi Spillraum. Mir leeën eis riets einfach, dir kënnt iech mam Fiederaarm ofsträifen, einfach de Kapp hannert, d'Hand hannert de Kapp, ne? Fänken un einfach ugewénkelt Been. Voilà, hei ass lo wierklech fir d'bannescht Säiten. Dir spiert och wann d'Bändchen méi grouss ass, ne, ass d'Resistenz net sou grouss. Voilà, gestreckt Been. Voilà, wichteg ass hei vun der Hëft hier, am Ufank sidd der ebe méi riicht, ne, dir gitt just liicht a wat d'Hëftmobilitéit besser ass, wat der roueg och méi wäit rop kënnt goen, ne, méi wäit rop, wat eben dës Partie hei vum Been sculptéiert gëtt, renforcéiert gëtt, d'Aarschmuskelen, d'Gluten. Versichen 10 mol ze maachen an da kënnt der wiesselen un sech fir net ëmmer d'Bändchen hin an hier. Kënnt der iech dann einfach d'Säite wiesselen. Dann hutt der en Principe d'nämmlecht Resistenz riets a lénks a vun do aus schafft der iech da rop. An eng leschte Kéier 10 duerchgestreckten Been. Fouss ass geflext. Voilà. An da kann ech roueg d'Bännercher wiesselen, eben méi kuerz. Méi kuerz ass e bësse méi schwiereg. Mee bon, musse fir eis Figürche schaffen, ne? Also hei kënnt der d'Bee gestreckt halen. Haalt iech och mat der viischter Hand un, sou dat der net ëmkippt. A schéin douce. Mir halen 10 Sekonne laang uewen. Am beschte rofzielen, dat ass am einfachsten. A relâchéieren. Dir kënnt och roueg eng Kéier d'Knéien unzéien, nees duerchstrecken. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. An Pause nees. Maach 5 Serië vun 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a Pausen. Ëmmer sou zwou Sekonnen dertëschent Pausen. Dir kënnt och e bësse méi laang. Ech géing awer net méi wéi 5 Sekonne Pausen. Einfach och fir d'Wëllensstäerkt bäizebehalen. 3, 2, 1 a relâchéieren. Dir wäert och spieren, dee Moment wäerten är Muskelen och ufänke mat brennen oder zidderen, dat ass ganz normal. Zwee, eent a relâchéieren. Dir kënnt och eng Kéier esou tapotéieren tëschenduerch, dat ass ëmmer gutt fir de Muskel oder ganz Spaken. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Voilà, eng Kéier unzéien, eng Kéier oftapotéiere mat den Hänn an déi aner Säit weider. Also riets lo Resistenzband méi kuerz, duerchgestreckte Been, Fouss geflext. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a relâchéieren. Voilà, wichteg ass eben d'Bee schéi riicht ze halen, och mat der Hëft net ze wäit no vir oder no hannen ze kippen a relâchéieren. Roueg och liicht d'Knéien uwénkelen ënnen, wann der iech Ausrout an dann einfach nees d'Bee strecken, d'Muskele schéin uspanen. Dir kënnt och zousätzlech d'Gluten uspanen, d'Aarschmuskelen. Krëtt eng besser Figur. Voilà, relâchéieren. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A relâchéieren. Mir si lo bei 3. An zwou lescht Kéieren. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lo hutt der et geschwë gepackt. Eng Kéier derduerch drécken. Motivatioun déi leschte Kéier. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Voilà, hutt der et gepackt. Do huelt man sech d'Bändchen e bësse méi wäit rop. Et ass och sou, also bei dësen Danzbännercher kommt der net gutt drun, ne? Do kann een awer d'Déngen einfach sou uewen unhalen, dat ass am einfachsten, einfach well d'Déngen net tëschent de Schenkelen ebe passen. Do kann een dann einfach sou Clown Pose huelen, Knéien ugewénkelt, schéin zesummen an dann zéien ech einfach rop. Nämmlechte Prinzip, paar Sekonnen uewen unhalen, kënnt selwer entscheeden ob der déi 10 Sekonne maacht oder einfach vläit nëmme 5 a relâchéiert. Dir wäert mierken, et geet zimlech un d'Aarschmuskelen a relâchéieren an nees rop. A relâchéieren. Voilà, maacht et bei 5, gitt einfach progressiv drun. 2, 1, relâchéieren an eng leschte Kéier 5, 4, 3, 2, 1, déi aner Säit. Do haalt der d'Bännercher dann uewen einfach zesummen iwwert de Knéie sou dat d'Bee schéi fräi leien, net ze wäit ëmkippe mat der Hëft. Also kuckt och dat der do schéin, voilà. A relâchéieren. 5, 4, 3, 2, 1, si mer bei zwee, drëtte Kéier. 5, 4, 3, 2, 1. An nach zweemol. 1, 2, 3, 4, 5. Zwou Sekonne Pause. An déi leschte Kéier. 5, 4, 3, 2, 1. Voilà. Schéine Relâchement. Voilà, hei kënnt der elo einfach just d'Féiss op de Bännercher huelen, schéi gestreckt a vun uewe gi mer einfach schéin duuss no ënnen. Dir kënnt mat den Äerm matgoen, Äerm duerchstrecken, einfach no ënne mat den Ielbéi zéien, sou dat einfach d'Ielbéi um Buedem schéi sinn. Voilà, dir kënnt och d'Féiss e bëssen auseneen huelen. Voilà, mir huelen ee Been an der Lued, schéin duerchgestreckt. Kënnen och de Grëff an enger Hand huelen, einfach d'Bee gestreckt halen. Voilà, eng aner Méiglechkeet ass de Fouss einfach drop ze leeën a mam Gewiicht schéi rop a rof. Dat ass eng aner Methoud fir einfach zwee an engem ze maachen. Dir kënnt un sech d'Been einfach schéi riicht uewen halen oder einfach mat der Beweegung fueren, fir no ënnen. Voilà, an einfach wiesselen. Dir kënnt entweder Fouss an de Lock setzen oder einfach de Fouss ass fräi, da kann ee besser wiesselen. Voilà, nees deen anere Fouss einfach drop, no ënnen einfach. Kuckt och mat de Bauchmuskelen, spiert der och automatesch. Voilà, relâchéieren. Ech huelen elo einfach just d'Äerm iwwert den Kapp. Einfach zu de Fouss zou an iwwert den Kapp auseneen. Hei ass lo e ganz liichte Stretch einfach just. Voilà, relâchéieren. An einfach just Backeberäich um Buedem schéin duerch. Da kënnt der roueg och mat den Hänn einfach sou kleng Massagë maachen un de Been, einfach wéi wann der d'Dénge géint d'Strëmp einfach stülpen. Fueren einfach schéin douce driwwer iwwer d'Quadricepsen. Voilà, da beweege mer einfach vun de Féiss aus, schéine Relâchement, e bësse sou an der Loft ragekickt a relâchéieren. Da kënnt der einfach d'Been op der Mauer schéi poséieren, einfach.